1944-чу шеран февраль беттан 2-чу дийнахь, шеца цхьаьна шен гӀоьнчаш болуш, Соьлжа-ГӀала веара Бери. Нохчий-гӀалгӀай дӀабохоран хьокъехь Чечевица аьлла йолчу Ӏалашонна тӀехь куьйгалла ду. Цара арабехира шайн харц кхайкхамаш, нахалахь харц эладиташ даржо. Цара бахара: Совет Ӏедал вай хьоме Ӏедал ду. Иза доккхуш эгна вай къоман яхь йолу тоьлла кӀентий. МостагӀчо даржош хабарш ду, вай къам дохош ду бохуш. Ма теша царех. Совет Ӏедало а, большевикаша а тешнабехк бийр бу бохучух а ма теша. Вай партис чекхйовлуьйтур яц харцо. ПаргӀат болх бе, диц ма де, мостагӀа хӀинца а кхоччуш эшийна вац, амма вай толам генахь бац. Оцу хабарчех а тешна, паргӀатбевлира нах. Февраль беттан 23-чу дийнахь цхьа Ӏуьйре еара, цхьа йоьхна Ӏуьйре. Нохчийчоь дуьненна а йоцуш, я дуьне маьлха а доцуш. Ма дика хиллера-кх, партис харцо чекхъялийтина ца хилча. Нохчий-гӀалгӀай дӀабохорехь дакъа лецира НКГБ-н, СМЕРШ-ан 60 000 белхочо, тӀеман гӀирсашца чоьхьарчу гӀуллакхийн 100 000 бӀаьхочух лаьттачу эскаро а. И берриг бӀо 1943-чу шеран октябрь баттахь дуьйна Нохчийчу схьататта болийна бара. Уггар ирча Ӏазап лайначу ертех яра Хьайбах. Цигахь багош, тоьпаш етташ, хӀаллаквира 700 стаг. Царех дукхахдерш бераш, зударий, къаной, заьӀап нах, унахой бара. Даьхни лелочу божал чу а лаьхкина, цигара охьабаха хала хир ду аьлла, багира уьш. Иштта эрчаллаш лелийра ГаланчӀожан кӀоштарчу дуккха а ярташкахь. СССР чоьхьарчу гӀуллакхийн наркомин накъосте Берига. Къаьсттина хьоьга, «Лаьмнаш» боху операци кхочушъян еллачу хенан чохь охьавало аьтто ца хиларна, Хьайбахара 700 стаг хӀаллакван дийзира сан. Полковник Гвишиани. Соьлжа-ГӀала ОВД Гвишианига. Хьайбахара нохчий арабахаран гӀуллакх дика кхочушдарна правительствон совгӀат ду хьуна луш, хьо даржехь лакха а воккхуш, декъала ву хьо. СССР чоьхьарчу гӀуллакхийн нарком Берия. Соьлжа-ГӀаларчу пионерийн цӀенна хьалха, сийна цӀе хьала а латийна, вай къоман эс дуьйцу, орам буьйцу тептарш а, иштта вай устазийн, Ӏелимнехан жайнаш дагийра. Цхьадерш Тифлисе, кхечанхьа дӀадахьийтира. Нохчийн гӀарабевлла говзачу аьчкапхьераша йина дешица, детица кхелина шаьлтанаш, тарраш, цул сов истангаш схьадехира нахера. Уьш лораза дайра. Орга чӀожахула хьал йолу дукха бӀаьвнаш хӀаллакйира. Нохчийн къам хӀокху дуьненан букъа тӀехь цкъа а ца хилча санна, дӀадаккха лууш вара Сталин а, цуьнан гӀоьнчий а. Царна иза лаар барамна гергахь адамийн цӀий а, са а кӀезиг мах болуш дара. Нохчийн къоман цӀийх вуза а вуьзна, нохчийн къомах тесначу цӀаргахь шен са дох а дина, шен дог Ӏабозма ца висира Чалтач. Чалтач вара Сталин, Берия, Микоян, Ворошилов, Калинин, Каганович, Гвишиани, Силаев, Лошак, Леонтьев, дуккха а кхиберш. Оцу доьхначу дийнахь, эхьах а, юьхьах а боьхна, хӀокху мах боцчу дуьненна хьалха букъ ца сатто, мел эгначийн синош ма кхардийла вайх оцу Чалтачийн цӀераш йицъелла. Уьш хир ю дилха огуш вайн дегнаш чохь язъелла.